Oh, kami itu banyak hilang itu. Banyak hilang muka surat. Dah beli baru. Cik kami mencari buku tu, cik dah jumpa di kedai. Dah aku di ni kan. Ha? Ada order. Ni tajuk kami ayam. Buku tu banyak hilang tajuknya. Nah hilang mana? Hilang tajuk. Ha? Ya, tak? Jauh. Tak ada. Kami pergi ke bakter dah terus. Sekejap. Ada makan terus. Ya. Sudah panjang gitu. Ya. Hmm. Sikit banyak. Sikit. Hmm. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Alhamdulillah kita mengucap syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya sama-sama dapat kita menunaikan kewajiban yang telah Allah fardukan kepada kita, salat subuh berjamaah dan seterusnya berada dalam majlis ilmu. Mudah-mudahan bermanfaat kepada kita, bermanfaat untuk dunia dan bermanfaat untuk akhirat kita. Karena salah satu kewajiban kita ialah sentiasa berusaha untuk meningkatkan penghayatan pegangan kita dengan ajaran Islam. Ya, tiap-tiap tahun kita menyambut Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi apakah tujuan kita menyambut itu sebenarnya? Ya, tujuan utama kita ialah untuk kita muhasabah diri kita. Sejauh ni kita berpegang teguh dengan ajaran yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya. Beliau diutuskan oleh Allah untuk pertama untuk mengenalkan manusia terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab itu semua para nabi dan para rasul seruan mereka semua sama. Ani abudullah wajtanibut taghut. Sembahlah Allah, jauhilah taghut. Okay. Jadi ini tujuan utama, asas utama pengutusan para nabi dan para rasul. Ya, untuk mengajak manusia hanya menyembah Allah, mentauhidkan Allah, ya, dan mengeluarkan manusia daripada kesyirikan, daripada penyembahan kepada makhluk, hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, yang pertama. Ya. Bila kita faham itu, maknanya ia merupakan perkara pertama yang perlu kita muhasabah diri kita. Adakah hidup kita tu hidup yang mengabdikan diri kepada Allah? Hidup yang melaksanakan tugas ubudiyah. Ya, tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia itu untuk beribadah kepadaku. Ya. Jadi kita ini dicipta oleh Allah, dijadi oleh Allah, kemudian Allah kurniakan kita segala potensi, segala kemudahan-kemudahan, ya, untuk kita kemudahan di dunia itu supaya kita dapat melaksanakan tugas ubudiyah, tugas pengabdian diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya.
Dan kita akan disoal. Ya, yang Allah sebut dalam Quran juga, wa ma hasibtu wa ma afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kamu menyangka, kata Allah. Allah nanya kita. Ya, apakah kamu menyangka kami cipta kamu dengan sia-sia? Ya, apakah kita pikir kita hidup di dunia itu ya, dengan tubuh badan yang sehat dan seluruh alam itu sendiri, seluruh apa yang di muka bumi itu, yang ada dalam dunia itu Allah jadikan untuk manusia. Ya, yang banyak mengambil manfaat apa yang dalam alam itu siapa? Manusia. Kan? Malaikat nyasi makan, si minum, ya, nyasi ada perlu getah macam kita. Ya, binatang yang Allah jadikan dengan sikit je bahagian yang diambilnya. Sekadar untuk makan minum aja. Ini dah kita nangai binatang ngumpul getah, saya dah. Ya, binatang yang ngumpul getah kita si dapat. Ya, sebab apa yang dalam tanah, dalam bumi, dalam lautnya lebih dekat daripada kita. Ya, mesti ada kita nanggah lantung keluar di tanah, makin gelang emas, saya dah. Ya, mesti ada kita nanggah ada ikan-ikan binatang dalam laut yang menuntut royalti minyak, royalti gas, saya dah. Ambilnya manusia. Ya. Binatang hanya mengambil apa yang diperlukan untuk hari itu. Yang makan untuk hari, untuk esok lain lagi. Ya. Ayah binatang. Ada juga lah binatang yang ngumpul makanan. Kan, pakai persediaan musim sejuk dan sebagainya. Tapi untuk keperluan hidup mereka sahaja, untuk makan saja. Ya. Tapi manusia, apa yang ada di angkasa, apa yang ada dalam alam tu, yang di daratan, di gunung, tumbuh-tumbuhan, binatang, apa yang lembut bumi, yang ngambilnya manusia, yang memanfaatnya manusia. Apa tujuannya? Tujuannya ialah supaya manusia dapat melaksanakan tugas pengabdian diri kepada Allah. Sebab manusia itu dijadikan oleh Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Jadikan, kata Allah, jadikan di atas muka bumi itu khalifah. Siapa khalifahnya? Manusia. Jadi kita akan disoal, Allah akan nanya kepada kita. Apakah kamu pikir hidup kamu di dunia itu sia-sianya? Apakah kamu pikir kamu dijadikan dan diberikan persiapan-persiapan kepada kamu sia-sia? Artinya, Allah jadikan adalah untuk kita beribadah, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian, wa annakum ilaina la turja'un. Apakah kamu menyangka kamu tidak kembali kepada kami? Artinya, adakah kita pikir, ya, kita tu akan dihadapkan di hadapan Allah. Kan disoal balik tentang tanggungjawab kita di atas dunia tu. Macam kita exam lah. Adakah kita soalan kat kita jawab-jawab ke buang dalam tong sampah kan? Ya, kita jawab-jawab ke pergi balik dengan cikgu ke dengan pemeriksa soalan kan? Ya, pastinya diberi berkah betul tak betul. Ya, berapa banyak kita dapat. Artinya kita akan dihitung balik. Akan dinilai. Bagi juga kita di dunia tu tanggungjawab kita yang Allah beri, di akhiratlah kita akan disoal tentang tanggungjawab tersebut. Ya, di antara tujuan kita mengingati Maulid Rasul. Ya, jauh ni kita berpegang teguh dengan ajaran yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa ma atakumur rasul fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang Rasul bawa, yang datang dari Rasul, yang Rasul perintahkan kepada kamu, maka ambillah. Artinya pegang, beramal. Ya, kita tidak ada hak untuk menolak apa yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak ada hak untuk memilih mana satu yang kita suka, mana satu yang kita suka. Oh, saya nak ambil yang saya suka aja. Ajaran yang dibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang suka saya ambil. Yang sesuai dengan kehendak saya, yang sesuai dengan nafsu saya ambil. Yang sesuai saya nak tolak. Saya dapat. Ya. Sebab kewajiban kita yang Allah perintahkan dalam Quran, atii'ullah wa atii'ur rasul. Taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasul. Ya.
Taat kepada Allah, taat kepada Rasul, ketaatan yang mutlak. Bukan ketaatan yang menjadi pilihan. Bukan ketaatan yang apa namanya tadi, kita mau si. Ya. Nya berbeza dengan taat dengan mak bapak, taat dengan guru, taat dengan pemerintah. Beza. Ya. Taat dengan mak bapak, taat dengan guru, taat dengan pemerintah, ketaatan yang tidak mutlak. Artinya, ada benda yang kita boleh taat, ada benda yang tidak boleh taat. Kalau yang nyuruh maksiat, tidak boleh. Karena Al-Quran mengingatkan kita, mak bapak yang nyuruh kita mensyirikkan Allah. Si bolehlah kita taat. Ya. Janganlah juga kerana taat dengan mak bapak nyuruh kita mula benda-benda syirik, kita ikut. Si boleh. Kan? Yang disebutkan dalam hadis, la ta'ata li makhlukin fil ma'siyatil khaliq. Tidak boleh taat kepada makhluk dalam perkara yang bermaksiat kepada pencipta, iaitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wa ma atakumur rasul fakhudhu. Apa yang Rasul bawa ambil. Ya. Bukan pilihan kita untuk nak memilih ni yang kita mau. Ajaran syariat yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam pegang, ya. Kemudian wa ma nahakum anhu. Ya. Nabi itu datang bukan hanya sekadar membawa apa yang difardukan. Bukan sekadar buat si. Tapi ada juga larangan-larangan. Kan? Ada benda-benda yang diharamkan. Ya. Ada benda-benda yang si boleh kita buat. Ya. Fantahu, maka berhenti. Artinya kalau sebelum tu kamu buat, tinggalkan. Kalau belum buat, jangan buat. Artinya terhenti di sempadan apa yang diharamkan oleh Allah dan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi itu penting. Ya, kita faham. Ya. Tujuan kita mengingati Maulid Rasul bukan hanya sekadar satu majlis, kan? Ya, bukan hanya sekadar satu tradisi dalam masyarakat kita. Walaupun di sana perbincangan, perbahasan, bahkan menimbulkan perbalahan tentang sambutan Maulid Rasul tu, kan? Ya. Memanglah menyambut secara besar-besaran, secara majlis besar-besaran tu, kita baca sejarah yang memulakannya Syiah. Dimulaikan oleh kerajaan Syiah Fatimiyah yang ketika itu memerintah Mesir. Ya. Tapi dalam konteks kita, janganlah ikut cara Syiah, kan? Ya, kita buat sebagai satu media dakwah. Kita jadikan sambutan Maulid Rasul sebagai satu sarana dakwah. Ya. Untuk kita mengembalikan, sebab kita tu kadang-kadang manusia tu dengan tarikh, dengan peristiwa tertentu, nya ada kesan kepada jiwanya pun. Macam orang nyambut hari jadinya. Kan? Ya. Orang lain, hari lain orang beri kek dengan kita si terasa betul sih. Ya. Tapi hari jadi kita orang beri kek, kan? Tapi kita dah tua tu kena ingat kek kita bujur. Segi 4 bujur panjang sikit. Lilin 2 gigi ujungnya. Tengah ya bukan ucapan selamat hari jadi, selamat mengingati mati. Kan? Perbanyakkan amal. Kan tu malah apa nama tadi, mengingat nak hidup lupa dengan nak mati, persiapan mati saya dah, kan. Okey, kita gembira. Anak-anak kita dulu mesti ada lah, zaman saya, zaman saudara Fauzi itu, kita si tahu dengan hari jadi betul lah. Hari jadi dream pun dah si tahu. Nambiak kini tu sebulan sebelum hari jadinya dah mengingat kita. Berapa bulan kelak hari jadi kami apa hadiah? Kan kita dulu dia dah nanya hadiah. Kan? Jadi sesuatu yang ada ingatan. Orang nyambut hari ulang tahun perkahwinan contohnya, kan. Ada nostalgianya pun. Jadi kadang-kadang kita manfaatkan tu untuk dakwah. Ya, untuk media dakwah mengingatkan manusia tentang tanggungjawab kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kalau kita buat majlis maulud macam malam masyarakat kita berarak sana sini, tapi lepas berarak pagi sembahyang subuh pun si. Bangun bukan main lagi ngesep pagi baju Melayu, buat spanduk, kan? Rasulullah adalah contoh tauladan kita.
Tapi sembahyang subuh pun si. Apa arti? Sambutan dia macam ni apa kan? Udah kepak-kepak tengah hari sembahyang zuhur pun si. Jadi kalau sekadar itu tidak ada manfaat. Ni jadi tradisi, jadi adat, jadi upacara-upacara sama seperti sambutan lain. Sama seperti kita nyambut hari kebangsaan, sama kita mula majlis-majlis yang biasa. Sedangkan tujuan kita menyambut tadi adalah untuk muhasabah. Sejauh ni kita pegang dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, sejauh ni kita pegang dengan ajaran yang dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ya, baginda mengingatkan kita tentang salat. As-salatu imaduddin. Kan? Ya, Rasulullah mengingatkan bukan di kalangan kami orang yang meninggalkan salat. Jadi kita sepatutnya sensitif. Ya. Jadi kita menyambut Maulid Rasul tu untuk meningkatkan hubungan kita, perasaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang Allah sebut dalam Quran tentang kewajiban kita. Ya, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ya. Kalau kamu kata kamu cinta kepada Allah, ya, sebab cinta kepada Allah ya salah satu tuntutan iman. Ya, dalam ucapan kita asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dalam ucapan itu ada iqrar kita, ada janji kita. Salah satunya ialah tidak ada yang kita cintai melainkan hanya Allah Subhanahu wa taala. Artinya kecintaan kita kepada Allah, kecintaan kepada Rasul mesti melebihi kecintaan kepada yang lain. Jadi Allah meletakkan syarat. Bukti kamu cinta kepada Allah apa dia? Fattabi'uni. Kamu mesti ikut aku, kata Nabi. Ini mestilah ikut, beriman dan berpegang teguh dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau maka ucapan pengakuan cinta kepada Allah itu bohong. Sebab orang Yahudi pun madah mereka mencintai Allah. Ya, orang Yahudi pun madah ketika Rasulullah datang, orang Yahudi mereka baca kitab Taurat. Ya. Mereka pun mengatakan mereka berpegang dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa. Mereka mengatakan beriman kepada Allah. Tapi mereka tidak mau menerima ajaran dan tidak mau beriman dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka akhir keimanan mereka ditolak. Ya. Jadi sesiapa yang mendakwa mereka mencintai Allah, syaratnya ialah dia mesti berpegang teguh dengan ajaran yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Syarat pertamanya mesti beriman dengan kenabian, dengan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Termasuk dalam beriman tu ialah baginda adalah nabi yang terakhir. Baginda adalah rasul yang terakhir. Yang disebut oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'di. Mesti ada nabi lepas aku. Maknanya kalau ada orang ngaku dirinya jadi nabi, selepas kewafatan ataupun bahkan ketika Nabi hidup pun yang ngaku dirinya nabi, maka dia tertolak. Kalau kita lihat setiap zaman ada orang ngaku dirinya nabi. Ya. Ada zaman Nabi sendiri. Adanya Musailamah Al-Kadzab. Musailamah Al-Kadzab tu, pengikutnya, bayangkan zaman Nabi sendiri, pengikutnya bukan 100, 200. Pengikutnya senegeri. Ya. Satu suku. Ya. Yang mengikutinya. Jadi beribu yang ikutnya. Sehingga bila zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an memerangi Musailamah tu, pasangan pasukan yang special. Dan dalam peperangan yang ramai di kalangan para hufaz, golongan sahabat-sahabat yang menghafal Quran terbunuh. Sehingga Sayyidina Abu Bakar menyarankan, Sayyidina Umar menyarankan kepada Sayyidina Abu Bakar, orang yang hafal Quran tu banyak meninggal. Sebab kalau dia meninggal, dia bawa
Ni dapat hafalannya dikeluarkan, dapat kita nyedutnya. Mungkin dia senang lah, kita ada hafiz-hafiz tu, meninggal, angka halat sedut hafalannya masuk dalam kita. Semua kita jadi al-hafiz. Kan? Ya? Lepas semua jadi al-hafiz, Pak GPE-nya, kan? Al-hafiz, Tuan Imam Sahari kita kan. Ya? Siapa dalam meninggal lah. Kan? Ya? Dengan ilmunya, dengan apa yang diapalnya, apa yang diingatnya. Jadi Sayyidina Umar menyarankan kumpullah Quran tu. Susun balik. Dan akhirnya dikemaskinikan pada zaman pengumpulan itu pada zaman Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Ya, ada Musailamah Al-Kadzab. Kemudian setiap zaman ada. Datang lagi siapa dia? Ya, yang daripada India. Ahmad Ghulam. Kan Ghulam Ahmad, kan? Terkenal dengan ajaran Qadiani. Ya, kita jangan saru. Nya macam kita juga, masjid macam kita juga. Ya, ada. Kalau di Malaysia tu, di Selangor ya ada beberapa tempat. Dulu popularnya ialah Kampung Nakhoda. Kan? Kampung Nakhoda, belada Sungai Tua, ada aliran Ahmadiyah. Kan? Adanya, dan kini tu adanya menggunakan alasan, kita sih boleh menghalang danya kerana danya telah diisytihar keluar daripada Islam. Bilanya bukan Islam, kita sih boleh ngaco danya lagi. Kan? Baru tu danya pernah bagi mahkamah. Menang, ada kes kan, dia menang di mahkamah. Kan? Haknya untuk nak beramal. Ya kena jaga ajaran-ajaran sesat seperti itu. Kemudian berkembang di Indonesia, ya, sehingga berlakunya dulu di Lombok berlakunya penumpahan darah, kan, ya, golongan Ahmadiyah agresif danya nyerang ngajak, ya. Jadi dalam masyarakat kita Malaysia pun banyak yang ngaku diri jadi nabi. Dulu di Selangor ada ngaku nabi apa nama, nabi untuk orang Melayu je, ya. Apa nama, bila orang nanya ni, dia tahu dirinya jadi nabi, dia tanya, kamu baca tak surah Yasin? Kan? Innaka laminal mursalin. Innaka di situ, awak tu adalah saya lah katanya kan. Allah kata awak tu adalah saya. Siapa nama? Lupa saya namanya. Ya, dekat di Selangor. Ya. Adakah ada pengikut? Ada pengikut. Kan? Ya, kalau kita tangkap dalam videonya dulu yang waktunya dibawa ke mahkamah, penyokong dan makcik-makcik tu cukup ta'assub. Ya, kami dah dijamin syurga, kami ada rasul, kamu tak ada. Bangga. Pengikutnya ada peguam, artis. Kan? Golongan yang kita anggap sebagai golongan yang cerdik pandai juga, yang terpengaruh. Ya. Hari itu banyak lagi aliran-aliran yang menyimpang. Kan? Melalui mimpi. Kan? Ya. Sebab itu kita lihat para ulama menolak mimpi tidak boleh jadikan hujjah. Ya. Sebab siapa nak boleh sahkan mimpinya? Malam tadi Tuan Imam adanya mimpi. Nah, kita semua dapat dengar aja lah. Nak langgar realiti mimpinya ni dapat. Kan dapat direkam dalam CCTV. Kan? Ya, saya dapat. Sejauh ni benarnya, siapa dipercaya? Okey, mimpi jumpa Nabi SAW. Sekarang tu selalu menjadi hujah orang. Kan? Nya mimpi jumpa Nabi. Nya mimpi jumpa Nabi. Atau yaqazah. Yaqazah tu duduk-duduk, tengah duduk kedai tu, nampak Nabi duduk depannya. Kan? Ya yaqazah. Okey, dulu Jakim telah mengeluarkan fatwa, yaqazah tu termasuk benda yang betul. Sebab salah satu sebab pengharaman Al-Arqam dulu ialah sebab kepercayaan kepada yaqazah tu. Okey. Ya khilaf di kalangan para ulama. Kan? Kita sih nak membesarkan isu ya. Tetapi penyalahgunaan benda tersebut. Mimpi jumpa Nabi SAW, dia hadis ada. Kan? Kita tak menafikan bahawa seseorang boleh mimpi. Itu anugerah Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya. Ya anugerah Allah kepada orang ya. Cuma sejauh ni benar atau sinya mimpi, ya satu hal yang lain. Ayat yang sukar kita nak buktikan betul sih. Ya. Dan orang yang jumpa mimpi Nabi bukan untuk didengar-dengarkan. Cerita dalam ceramah yang jumpa mimpi Nabi, kan? Ya. Sebab akhirnya
benda-benda yang seperti ya kalau diceritakan, mungkin sih benar berlaku. Sebab mungkinnya cerita lebih kepada untuk nak berdengar. Tahu kita berdengar. Untuk nak berdengar dengan orang supaya orang melihat dia hebat. Ha? Si hebatkah? Orang madah. Oh, malam tadi saya tidur, ambil wudhu, saya sembahyang 2 rakaat, saya baca Quran. Lepas saya tidur, dalam saya tidur datang seorang lelaki, bercahaya-cahaya mukanya. Kan? Lalu mengatakan, saya adalah Rasulullah. Si hebatkah? Kita dengar, oh hebatnya tu jumpa mimpi Nabi. Kan? Cium lagi tangan, cium lagi dahinya. Orang kat penyetik madahnya berjarah dengan Nabi. Cium dahi Nabi. Kita pun tak ambil tangan, berkat tangan bekas berjarah dengan Nabi dia kan. Ya. Okey. Kita katakan mimpi, hadis Rasulullah mengatakan bahawa mimpi jumpa Nabi boleh berlaku. Kan? Ya. Dan syaitan tidak boleh menyerupai wajah Nabi SAW. Syaitan boleh menyerupai wajah kita. Selain dari Nabi, syaitan boleh datang menyerupai. Cuma, syaitan boleh menjelma wajah siapa-siapa dan boleh ngaku dirinya Nabi. Bahaya. Sebab kita mesti pernah nanggar Nabi, bukan? Siapa pernah dia? Kalau saya jumpa saudara Bahar dalam mimpi, tiba-tiba datang muka Wak yang datang. Lalu yang Wak madah dengan saya tu Baharuddin Jili katanya. Kan? Ya, kena muka Bahar tu jadi muka Wak. Kita kenal sebab kita kenal Bahar, kenal dengan Wak. Betul lah. Ya. Kita kenal. Bukan Bahar tu, Wak tu. Kan? Ya. Tapi orang datang ngaku jumpa Nabi, kita sih pernah melihat Nabi SAW. Melihat Nabi SAW. Ya, kita memang kita baca hadis tentang dalam Syama'il Muhammadiyah ciri-ciri Nabi SAW. Ya pun ciri-ciri pun kadang-kadang si tepat juga. Kan? Bila kita si nanggak exactly. Ya. Contohnya orang madah dengan saya, ciri orang tu badannya tinggi sikit, kurus, gemuk. Kan, mukanya putih. Kita hanya mampu bayang, tapi reality atau real sebenarnya masih si dapat. Tiba-tiba ada datang orang tinggi, putih. Kita pun ngangkat, kita tu nama Fulan bin Fulan kah? Bukan kami. Salah. Banyak orang saruk kami dengan orang ya, kata orang. Sebab dekat-dekat nak sama, kan? Kadang pun si sama bila diterangkan ciri-ciri. Maka begitu juga orang yang mengaku mimpi jumpa Nabi tadi, sejauh ini benar. Yang kita bimbang ialah syaitan menyerupai wajah siapa-siapa, kemudian mengaku dirinya Nabi. Mulai mengajar kita ilmu pelik-pelik. Kita pun madah mimpi, saya dapat amalan tu. Sebab itu mimpi tidak menjadi hujjah. Mimpi tidak boleh menjadi dalil. Ya. Kalau dalam mimpi betul pun dia jumpa Nabi SAW, ya, Nabi akan mengajar, mengingatkan apa yang telah disampaikan oleh baginda. Bukan yang baru. Sebab ialah, saya sendirilah, berpegang dengan pandangan, menolak sesuatu amalan yang disandarkan kepada Nabi, yang diajar melalui mimpi. Ya. Contohnya selawat. Kadang-kadang kita dengar, syekh-syekh tariqat. Nya ada selawat tu, nya dapat dari Nabi mulai mimpi. Kan? Kemudian diceritakan kelebihan-kelebihannya. Kan? Ya? Okey. Kalau kandungan selawat ya bagus, saya ada masalah untuk dibaca, saya ada masalah. Kelebihannya, boleh kita terima melalui mimpi, kan? Sedangkan di sana ada sumber yang lebih jelas daripada hadis-hadis Nabi SAW yang diriwayatkan secara sahih. Berdasarkan disiplin ilmu hadis oleh para ulama seperti Al-Imam Bukhari, Imam Muslim dan imam-imam hadis yang lain. Contohnya selawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sampai habis kan? Jelas. Ya. Okey. Bukan saya menolaklah orang yang nak beramal. Tetapi menyandarkannya kepada Nabi SAW adalah satu yang sangat bahaya. Apatah lagi cerita tentang fadilat, kelebihan. Jadi kita dalam konteks kita beramal, ini yang kita beramal. Wa ma atakum
fattabi'uni, maka ikutilah aku, utamakan dulu yang jelas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Contohnya tadi dalam selawat. Kita kan digalakkan banyak selawat. Kan? Allah dalam Quran tiap-tiap Jumaat dibacakan ayat tu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Jadi suruh untuk banyakkan selawat. Tapi kita pegang apa yang datang jelas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Begitu juga amalan-amalan yang lain. Ya. Apatah lagi kalau yang diajar itu menyimpang daripada syariat. Yang mimpi jumpa Nabi, Nabi madah kausi wajib semayang. Ya. Sedangkan Nabi dalam hadis jelas yang kita baca, kan? Barang siapa yang meninggalkan salat dengan sengaja, maka dia telah kufur, kan? Sekanlah Nabi yang mengingatkan kita tentang tanggungjawab mendirikan salat, amaran bagi orang yang meninggalkan salat, tiba-tiba madahnya mimpi jumpa Nabi, Nabi madah nyasi wajib semayang. Dan siapa ngikutnya beramal dengan apa yang ditampai olehnya, sampai satu peringkat si wajib semayang. Tentulah kita tahu itu menyimpang dan dia bukan Nabi SAW, dia adalah syaitan yang datang menyesatkan manusia. Ya, jadi fattabi'uni. Dalam seluruh amal ibadat kita, fattabi'uni, ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, apa hasilnya? Fattabi'uni yuhibbukumullah. Disitulah kamu akan mendapat cinta kamu dibalas oleh Allah. Allah akan membalas cinta kamu, yaitu Allah akan mencintai kamu. Kan, tabiat manusia tu bilanya bercintanya, cintanya dibalas. Kan? Jadi kita mencintai Allah dan kita nak Allah mencintai kita. Maka syarat yang ditetapkan oleh Allah sendiri dalam Quran mesti ikut apa yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi ya, yang sepatutnya kita bila maulidi Rasul tu kita ingat diri kita. Ya. Kita baca sirah. Kan? Ya. Jadikan bulan Rabiul Awal bulan untuk kita baca sirah nabawiyah. Kan? Buku-buku sejarah hidup Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kitab-kitab Rahiqul Makhtum, kitab-kitab yang sahih lah. Kan? Ya. Search dalam internet, baca kehidupan Nabi, perjalanan hidup, ketikanya kanak-kanak. Semua itu menjadi qudwah. Sebab Allah dalam Quran mengatakan laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Pada diri Rasul itu ada contoh tauladan yang baik. Tidak ada contoh lain yang lebih baik selain contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari kehidupannya ketika kanak-kanak, ketika remaja, kan? Bacalah, kan? Ya. Kemudian kehidupan menjadi Rasul, ya, perjalanan hidup, peperangan yang dilaluinya, ya, sehinggalah baginda wafat. Baca. Kan? Tu kadang-kadang minta maaf kita, sing ambil tahu. Kita kata kita cinta kepada Rasul, kita katakan Rasulullah adalah contoh teladan kita, qudwah kita, tapi kita sih tahu pun tentang orang yang menjadi ikutan kita. Ditanya siapa nama mak bapak Nabi pun si ingat. Oh, Dolah namanya. Oh, Minot nama maknya kan. Okeylah, paling kurangnya tahulah dekat-dekat tu kan. Tapi ada satu kuis, saya ingat lagi, Nyoal Nambiak kan. Siapakah nama bapa saudara Nabi yang terbunuh di dalam, yang syahid dalam peperangan Badar? Abu Lahab katanya. Kan? Nya si dapat beza. Abu Lahab itu betul bapa saudara Nabi, tapi nya adalah penentang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan? Si tahu beza Abu Lahab dengan Sayyidina Hamzah. Ya. Siapa nama sahabat Nabi yang menemani Nabi ketika hijrah? Kan keluar semua nama sahabat. Dan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Berikan 4 nama isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tahunya Khadijah dengan Aisyah, yang lain si tahu. Kan, baiknya si nyebut dah apa nama-nama artis. Ya, paling kurang kita kenal sebab dia adalah contoh. Ya, isteri-isteri Nabi. Orang-orang yang ada hubungan dengan Nabi, kita baca sejarah mereka.
isteri-isteri Nabi. Karena setiap isteri Nabi ini ada contoh-contoh yang baik untuk kita. Siti Khadijah ada perjalanan hidupnya yang sendiri yang patut kita contoh. Siti Aisyah radhiyallahu anha ada contoh seorang wanita yang memiliki ilmu yang dia menjadi rujukan kepada para sahabat. Istrinya bernama Zainab. Ada dua istri nama-nama Zainab, bukan? Ya, Zainab bin Jahash, Zainab binti Khuzaimah. Kan? Istri yang bernama Ramlah, istri yang bernama Hafsah. Semua itu ada contoh kepada kita. Sahabat-sahabat yang mendampingi Nabi SAW. Kan? Ya. Kita kalau suruh senaraikan, kalau 10 barangkali boleh lagi bagi. 20 orang sahabat Nabi, mula ingat. Dapat berapa aja? Siapa 10 orang yang dijamin syurga? 10 orang sahabat yang dijamin syurga. Kita kena baca ciri-ciri hidup, perjalanan hidup sahabat-sahabat tu, supaya kita dapat mencontohi mereka. Karena mereka adalah generasi yang terbaik. Generasi yang diiktiraf oleh Allah radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah meradai mereka dan mereka meradai Allah. Sehingga apa yang melayakkan mereka masuk syurga, dijamin syurga. Ya. Sejarah peperangan-peperangan yang dilalui oleh Nabi SAW. Di peperangan Badar, peperangan Uhud, peperangan Khandaq atau peperangan Ahzab, peperangan Khaybar, peperangan Tabuk, ya. Kita baca, ya, karena ini boleh membantu meningkatkan kefahaman kita terhadap ajaran Islam dan dapat meningkatkan kecintaan kita kepada Nabi SAW dan dapat menjadi contoh teladan dalam hidup kita. Jadi bulan Rabiul Awal tu jadi baca sejarah-sejarah, buku-buku sejarah, 2-3 gig buku sejarah Nabi SAW. Jajalah sebagai tazkirah begitu, tazkirah sempena Maulidi Rasul. Ya, mudah-mudahan bermanfaat kepada kita dan mudah-mudahan sambutan ini bermanfaat mencapai objektifnya bagi memupuk kecintaan kita kepada Nabi SAW. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.